Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rehan dari kelas K621 ANR. Kali ini saya ingin menjelaskan cara mengerjakan tugas evaluasi akhir semester mata kuliah akuntansi manajemen. Oke, pertama-tama di sini ada soalnya, biar saya bacakan dulu. Data produksi semester 1 merek Damar dari PT Senasasta untuk tahun 2022 sebagai berikut. Jumlah produksi dan penjualan untuk produk Damar 40.000 unit. Laba yang dikehendaki 20% dari total aktiva 300 juta. Data biaya adalah sebagai berikut. Biaya bahan baku langsung ada Rp7.000, upah langsung Rp6.000, BOP variabel Rp1.000, biaya penjualan variabel Rp1.500, biaya umum variabel Rp1.500, BOP fixnya ada 50 juta, biaya penjualan tetap 20 juta, biaya umum tetap 30 juta. Nah, yang diminta untuk dikerjakan adalah ada 4 hal nih. Hal yang pertama yaitu hitunglah harga jual dengan metode product cost, variable cost, total cost, kemudian tentukan harga jual yang akan digunakan sebagai harga jual umum dengan mencari rata-rata dari ketiga metode tersebut. Kedua, ada berapa harga titik kipas penjualan dan unit produk tersebut. Nah, yang ketiga, tentukan rasio margin kontribusi dan rasio biaya variabel. Buatlah laporan laba rugi dengan menggunakan metode biaya variabel. Nah, berarti untuk memudahkan kita salin nih dari awal soal-soalnya. Pertama, kita mengerjakan yang 1A, kita ketik dulu nama-nama itunya, seperti jumlah produksi dan penjualan. Terus ada persentase laba, biaya bahan baku langsung. Terus selanjutnya ada upah langsung. Ada BOP variabel, terus ada biaya penjualan variabel, selanjutnya ada biaya umum variabel, biaya umum variabel, ada BOP fix, ada biaya penjualan tetap, dan ada biaya umum tetap. Nah, habis itu kita salin ulang dari soalnya untuk angka-angkanya. Untuk jumlah produksi ada 40.000 unit. Selanjutnya ada 60 juta, 7.000, 6.000, 1.000, 1.500, 50 juta, 20 juta, dan 30 juta. Biaya umum tetap. Oh, salah. Ada yang salah ketik. Ini 1.500. Rp1.500, 50 juta, 20 juta, paling bawah 30 juta. Oke, untuk pertanyaan yang pertama itu kan kita ditanya untuk mengerjakan total cost ya. Nah, kita dari sini aja yang mudah. Kita untuk mulai mengerjakan total cost. Oke, 1. Kalau mengerjakan total cost, kita hitung dulu biaya produksinya. Biaya produksi. Nah, tulisin bahan 40.000 unit dikali harganya Rp7.000. Rp7.000 itu dapat dari mana? Rp7.000 itu didapatkan dari biaya bahan baku langsung senilai Rp7.000.
Maka apabila bahan terjual 40.000 unit dikali Rp7.000, maka hasilnya sama dengan kali 7.000, maka hasilnya 280 juta. Lanjut, di bawahnya ada upah langsung, yaitu 40.000 unit dikali Rp. Nah, untuk upah langsung kita lihat nih, upah langsung nilainya berapa dari yang soal tersebut. Upah langsung itu Rp6.000. Nah, berarti kita kali Rp6.000. Nah, nilainya kita tuliskan 40.000 dikali 6.000, maka hasilnya 240 juta. Oke, kita lanjut. Ada BOP variabel. BOP variabel yang didapatkan dari 40.000 unit dikalikan dengan BOP variabelnya, yaitu Rp1.000. Tinggal kita ketik aja Rp1.000. Nah, di sini hasilnya adalah 40.000 dikali Rp1.000. Hasilnya sama dengan 40 juta rupiah. Lanjut ke BOP tetap. Nah, karena BOP tetap di sini sudah ditentukan senilai 50 juta, maka tinggal kita masukin aja nih langsung. 50 juta. Selanjutnya di bawahnya BOP tetap ada total. Nah, ini kita jumlahin nih. Total biaya produksinya. Nah, kita di sini kita zoom aja. Zoom. Ada rumus di atas. Nah, maka total biaya produksi yang diproduksi adalah 610 juta rupiah. Kita lanjut ke total cost. Nah, kita menghitung total cost-nya nih. Pertama kita masukin dulu biaya produksi. Nah, untuk biaya produksi ini kita ambil dari mana? Kita ambil dari yang total biaya produksi tadi. Kita panggil aja angkanya. Kita lanjut biaya penjualan. Biaya penjualan ini didapatkan dari yang tadi tuh 40.000 unit. Kita kalikan dengan harga dari biaya penjualan variabel yang senilai sebesar Rp1.500. Rp1.500 dan ditambahkan dengan biaya penjualan tetap senilai 20 juta. Maka hasilnya sama dengan 40.000 unit dikali 1.500. Oh ya, sebentar kita tutup, buka kurung dulu biar lebih memudahkan. Ditambah 20 juta. Maka hasilnya sama dengan 80 juta. Nah, selanjutnya setelah biaya penjualan ada yang namanya biaya umum. Penghitungannya sama. Unit yang terjual 40.000 unit dikalikan oleh biaya umum tetapnya yang sudah ditentukan, biaya umum variabel senilai sama kayak yang tadi Rp1.500, lalu dijumlahkan dengan biaya umum tetapnya yang senilai tadi 30 juta. Nah, tinggal kita hitung di sini 40.000 dikali 1.500. Jangan lupa buka tutup kurung biar tidak ada salah penghitungan. Ditambah 30 juta. Maka hasilnya adalah 90 juta rupiah. Nah, kita lanjutkan.
Dari apabila sudah ketemu tiga ini, biaya produksi, biaya penjualan, dan biaya umum, tinggal kita jumlahkan dari semua yang ada tiga angka di atas. Nah, maka ditemukan, taruh sebentar, salah rumus kayaknya. Kita hitung dari yang ada di sini. Nah, ditemukan dengan nominal 780 juta. Nah, kita lanjut lagi nih, belum sampai situ aja. Lanjut, nomor 3 ada biaya per unit. Nah, untuk menghitung biaya per unit, kita ambil nih dari total cost tadi. Total costnya kan tadi Rp 780 juta yang sudah kita hitung tadi, dibagi dengan total penjualan yang senilai 40.000 unit. Maka hasilnya nanti akan ditemukan sebesar 780.000 dibagi dengan 40.000 unit. Maka hasilnya, sebentar, kita bagi bentar, ini ternyata bentuknya teks. Biar saya ubah dulu jadi 40.000 aja. Nah, baru bisa kehitung. Nah, untuk biaya per unitnya adalah 19.500. Oke, lanjut. Untuk yang nomor 4 ada persentase laba. Persentase laba. Nah, persentase laba ini dapat dari mana? Kalau yang dari soal kita tadi sempat baca 20% dari total aktiva, maka total aktivanya itu kan 300 juta. Di sini berarti tinggal kita hitung aja nih, 20% dikali 300 juta. Nah, kita hitung 300 juta kita kalikan 20%, maka hasilnya ada 60 juta. Kita lanjut ke nomor 5. Ada yang namanya persentase laba dan persentase biaya. Persentase laba dan persentase biaya. Nah, ini didapat dari persentase laba tadi, hasilnya berapa? Rp 60 juta dikalikan 100% kurang tutup dibagi dari total cost yang ada tadi 780 juta. Nah, tinggal kita hitung nih hasilnya. Sebentar. Ini hilang. Nah, oke, tinggal kita hitung sama dengan buka kurung, kita ambil aja, kita panggil 60 juta dikali 100% kurung tutup dibagi 780 juta yang di atas ini. Enter, maka temukan hasilnya 8%. Lanjut ke nomor 6, ada yang namanya laba per unit. Oh, sebentar, belum pindah ternyata dia. Laba per unit diambil dari mana? 8%-an tadi yang sudah kita hitung di persentase laba dan persentase biaya. Senilai 8%, kita kalikan dengan 19.500. Nah, kita lihat 19.500 dapat dari mana sih? Nah, 19.500-nya ini kita ambil dari biaya per unitnya yang senilai tadi 19.500 rupiah yang tadi kita sudah hitung. Maka di sini tinggal kita hitung aja. 8% kita kalikan dengan 19.500. Maka ditemukan hasilnya 1.560 rupiah.
Lanjut ke tahap paling akhir, menghitung harga jual. Nah, menghitung harga jual caranya gimana? Dari biaya per unit yang tadi yang senilai Rp 19.500, kita jumlahkan nih sama hak laba per unitnya, yaitu Rp 1.560. Nah, di sini bisa kita lihat hasilnya adalah 19.500 tadi kita jumlahkan dengan 1.560, maka hasilnya adalah Rp21.060. Nah, di sini untuk metode total cost sudah ditemukan nih harga jualnya. Nah, selanjutnya untuk poin A kita cari lagi nih yang dibutuhkan. Kalau tadi total cost udah, sekarang kita lanjut ke produk cost. Produk cost. Oke. Tahap pertama mengerjakan produk cost sama kayak total cost tadi. Kita mengerjakan biaya produksinya dulu. Biaya produksi. Nah, berhubung total biaya produksinya sama nih sama kayak yang tadi, kita langsung aja nih, kita copy aja di sini ya. Sini kita copy aja biar lebih mempermudah dan mempercepat kita dalam mengerjakan. Oke. Setelah biaya produksi ada yang namanya markup. Nah, untuk markup tahap pertamanya ada laba. Kita menghitung labanya dulu nih. Labanya itu kan tadi persentase labanya sama kayak yang pertama, 20% dari total aktiva. Nah, total aktiva itu di berapa? 300 juta rupiah. Tinggal kita hitung 20%, kita kalikan dengan 300 juta. Maka hasilnya dapat 60 juta. Kita lanjut ke biaya umum. Biaya umum dihitung dari 40.000 unit tadi, kita kalikan dengan biaya umum variabel yang senilai Rp1.500. Oke, kita hitung nih. Bentar, kurung tutupnya belum. Oke. Biaya umum 40.000 unit dikali 1.500, maka hasilnya 40.000 dikalikan 1.500. Nah, ditemukan hasilnya 60 juta rupiah. Lanjutnya lagi ada biaya umum tetap. Oh maaf, ini biaya umum variabel. Lanjut kita ke biaya umum tetap. Nah, biaya umum tetap ini kita menentukannya sama kayak tadi, karena kan biaya umum tetap udah ditentukan nih dari yang soal yang ada. Tinggal kita salin aja biaya umum tetapnya tadi berapa. Itu sama dengan kita tarik dari yang catatan kita di atas senilai 30 juta. Oke, kita lanjut. Oke, untuk biaya umum tetapnya udah, kita masukkan lagi biaya penjualan variabel. Nah, ini kita dapat dari mana? Kita dapatkan dari penjualan yang tadi, 40.000 unit dikalikan dengan biaya penjualan variabel yang senilai Rp1.500. Kita tinggal hitung aja dengan 40.000 dikalikan 1.500, maka hasilnya adalah 60 juta rupiah. Setelah biaya penjualan variabel ada yang namanya biaya penjualan tetap. Biaya penjualan tetap. Nah, berhubung biaya penjualan tetapnya sudah ada ditentukan di atas, kita ambil lagi aja kayak tadi di atas, yaitu di sini.
Nah, setelah sudah, kita lanjut. Setelah biaya penjualan tetap sudah kita masukkan, tinggal kita jumlah nih. Kita jumlah aja dari yang ada. Oke, maka ditemukan jumlahnya adalah 230 juta rupiah. Tinggal kita hitung nih persen markup ya. Persen markup. Nah, itu didapat dari, kita buka kurung dulu, 230 juta, yaitu jumlah dari markup-nya tadi. 230 juta kita kalikan 100%. Lalu kita bagi dengan biaya produksi totalnya 610 juta. Nah, ini kita hitung nih. Jadi gimana hitungannya? Buka kurung, kita ambil angka yang dari sini, kita kalikan 100%, tutup kurung, kita bagi dengan total cost yang ini, kita enter. Maka hasilnya ditemukan senilai 38%. Kita lanjut. Nomor 3. Ada tarif biaya produksi per unit. Produksi per unit. Nah, ini kita dapat dari yang total biaya produksi tadi, kita bagi dengan total produksi yang ada. Tinggal kita hitung. RP 610.000 kita bagi dengan 40.000 unit. Oke, ini kita hitung aja, kita panggil aja angkanya. Total biaya produksi dibagi dengan jumlah produksi, yaitu 40.000 unit, maka ditemukan hasilnya senilai 15.250 rupiah. Nah, kita lanjut ke bagian keempat, yaitu menghitung markup. Nah, markup sama dengan diambil dari yang persen markup tadi, 38%. Kita kalikan dengan angka atau tarif biaya produksi per unit, yaitu berapa? Rp 15.250 rupiah. Nah, kita hitung di sini. 38% dikali 15.250 rupiah, maka ditemukan hasilnya yaitu 5.700. Sebentar, kayaknya ada salah penghitungan deh. 5.795. Bentar. 15.250 kali 38%. 5.795. Oke. Nah, lantas tinggal kita hitung nih bagian akhirnya. Harga jual. Nah, harga jualnya kita dapatkan dari tarif biaya produksi per unit, kita tambahkan dengan markup. Ini akan dengan ini, maka hasilnya 1045. Sebentar, tapi kok ini sedikit aneh ya. 15.250. Sebentar. 50 dikali 38% sama dengan 5795. Oke, kita lanjut. Selanjutnya setelah produk cost ditentukan, lanjut ke pertanyaan selanjutnya, yaitu ada variable cost. Nah, untuk variable cost, dia berbeda dengan total cost dan produk cost. Karena di saat variable cost kita menghitung biaya variabelnya dulu. Sedangkan kalau yang tadi kan dia di awal selalu menghitung biaya produksi. Kita hitung dulu biaya variabel.
Biaya variabel tinggal kita salin aja nih. Ada biaya bahan baku. Nah, biaya bahan baku didapat dari mana? Kita dapatkan dari total produksi yang senilai tadi 40.000. Kita kalikan dengan biaya bahan baku langsung, yaitu senilai 7.000 rupiah. Oke, kita tinggal jumlahkan. 40.000 tadi kita kalikan dengan 7.000 rupiah. Oke, ditemukan hasilnya 280 juta. Kita lanjut upah langsung. Sama seperti tadi metodenya, jumlah produksi yang 40.000 unit tadi kita kalikan dengan upah langsungnya, yaitu senilai 6.000 rupiah. Nah, di sini tinggal kita kalikan untuk itunya, maka ditemukan senilai harganya. Sebentar, saya salah ngitung ini kayaknya. Oke, upah langsung dengan saya salah klik, harusnya C7. Oke, maka ditemukan 240 juta. Selanjutnya ada BOP. Nah, BOP ini didapatkan dari jumlah produksi dikalikan dengan BOP variabel. Maka 40.000 unit kita kalikan dengan 1.000 rupiah. Nah, kita kalikan, kita ambil angkanya kali 1.000 rupiah. Enter. Maka ditemukan hasilnya 40 juta. Kita hitung biaya penjualan. Didapat dari jumlah produksi 40.000 unit kita kalikan dengan biaya penjualan variabel, yaitu 1.500 rupiah. Kita jumlahkan. Kita ambil jumlah produksi dikali biaya penjualan variabel, maka dapat hasilnya sebesar 60 juta. Lanjut biaya umum dan ADM atau biaya umum doang juga bisa. Kita dapatkan dari 40.000 unit tadi, kita kalikan dengan biaya umum variabel, yaitu senilai 1.500 rupiah. Ya, kita jumlahkan lagi kayak tadi, pilih, kalikan dengan biaya umum variabel. Nah, bukan hasilnya 60 juta. Nah, setelah sudah semuanya, saya salah ketik umum. Setelah semuanya, nanti kita jumlahkan dari yang ada di atas. Jumlahkan, maka ditemukan hasilnya senilai 680.000. Kita lanjut ke tahap 2, yaitu menghitung biaya tetap plus taksiran laba. Kita hitung lagi nih kayak tadi, labanya 20% dari total aktiva. Total aktivanya tadi 300 juta. Kita hitung 20%, kita kalikan 300 juta, maka hasilnya 60 juta. BOP tetap. Nah, di sini kan BOP tetap udah ada nih, BOP fixnya, tinggal kita panggil aja angkanya. Kita panggil. Lanjut, kita ada biaya penjualan. Nah, biaya penjualan juga sama, berhubung di atas sudah ditentukan, tinggal kita panggil aja. Biaya penjualan tetapnya berapa? 20 juta rupiah. Lanjut lagi ada biaya umum. Nah, biaya umum juga sama seperti BOP tetap dan biaya penjualan. Karena dia sudah ada, jadi kita nggak perlu hitung lagi, kita tinggal panggil, enter, senilai 30 juta rupiah. Tinggal kita hitung nih jumlah biaya variabel plus laba. Jumlah biaya tetap plus laba. Maka hasilnya
sum nilai sini sampai sini, tutup, enter. Maka ditemukan hasilnya totalnya 160 juta rupiah. Lanjut kita ngitung persen markupnya. Persen markup. Nah, kita dapat dari RP 160 juta. Nah, itu didapat dari yang biaya tetap tadi. Kita kalikan 100%, lalu dibagi dengan 680 juta yang didapat dari biaya variabel. 680 juta. Kita hitung. Ini sebentar kita kurung dulu. Ini dikali 100% bagi biaya variabel, enter, maka didapat senilai 24%. Kita lanjut lagi ke bagian 4, harga jual. Harga jual. Nah, ini didapat dari bawah biaya variabel dibagi unit sama dengan, kita ambil yang tadi, RP 680 juta dibagi jumlah produksi, yaitu 40.000 unit. Nah, tinggal kita hitung 680.000 tadi kita bagi dengan jumlah produksi, yaitu 40.000 unit. Maka ditemukan totalnya yaitu 17.000 rupiah. Lanjut ke tahap 5. Ada yang namanya menghitung nilai markup ya. Nah, nilai markup kan untuk persennya sudah ada nih, 24%. Nah, kita kalikan dengan harga jual yang biaya variabel per unit, yaitu 17.000 rupiah. Kita hitung deh, 17.000 rupiah kita kalikan dengan 24%, maka hasilnya yaitu 4.000. Ya, kita hitung untuk bagian terakhir ya, yaitu harga jual. Kita hitung 17.000 tambahkan dengan 4.000 yang tadi, yaitu hasilnya 21.000. Nah, kita tarik kesimpulan untuk harga jual total semuanya dari ketiga metode tersebut yaitu 21.000 rupiah. Oke, kita lanjut mengerjakan nomor 1 yang B, yaitu menghitung titik impas. Nah, untuk menghitung titik impas, titik dulu 1B. Kita cari dulu. Untuk menghitung titik impas pertama ada namanya penjualan. Didapatkan dari 40.000 dikalikan 40.000 itu kita dapat tadi yang total jumlah produksi ya. Kita kalikan 21.000 yaitu harga jual. Maka didapatkan senilai 2.000 dikalikan 21.000. Kita didapatkan 840 juta. Lanjut ke biaya variabel. Nah, biaya variabel ini kita dapatkan dari jumlah produksi 40.000 unit kita kalikan dengan biaya variabel per unit, yaitu 17.000. Nah, lanjut hitung 40.000 kita kalikan 17.000, maka hasilnya 680 juta.
margin kontribusi. Nah, untuk margin kontribusi ini kita dapatkan dari mana? Kita dapatkan dari penjualan dikurangi oleh biaya variabel. Nah, di sini tinggal kita kurang di atas, kita kurang dengan yang bawah. Maka ditemukan hasilnya 160 juta rupiah. Kita lanjut ke biaya tetap. Nah, biaya tetap ini kita dapatkan dari fixed cost yang di atas ini. Biaya tetap didapatkan dari BOP fix, kita jumlahkan dengan biaya penjualan tetap dan biaya umum tetap. Maka kita masukkan 50 juta ditambah 20 juta ditambah 30 juta. Maka hasilnya senilai 100 juta rupiah. Nah, kita lanjut lagi ke laba operasi. Nah, untuk laba operasi ini kita dapatkan dari yang di atas nih. Dari nilai yang tadi 20% dikalikan total aktiva, yaitu 300 juta dikali 20%. Kita panggil aja dari yang di atas 60 juta. Oke, kita lanjut. Sebentar. Oke, kita lanjut untuk mencari BEP. Kita ketik dulu nih. BEP itu didapat dari sebentar. Biaya tetap dibagi harga jual dikurang biaya variabel. Harga jual kurang biaya variabel. Nah, maka sama dengan biaya tetapnya tadi 100 juta, kita ambil dari atas ini aja. Oke, kita bagi tanda kurung dia harga jual yang dikurangi biaya variabel, tutup, sama dengan 25.000 rupiah. Selanjutnya kita cari BEP sales-nya. Untuk BEP sales-nya kita menggunakan sama dengan BEP unit dikali harga jual. Nah, sama dengan 25.000 tadi kita kalikan dengan harga jualnya berapa? 21.000. Maka hasilnya sama dengan 525 juta. Nah, untuk yang poin B udah selesai nih. Kita lanjut ke 1.C, yaitu mencari rasio variabel dan rasio margin kontribusi. Nah, kita ketik dulu nih. Rasio variabel dengan biaya variabel per unit dibagi harga jual. Kita ambil aja dari atas. Biaya variabel per unitnya itu 17.000 dibagi 21.000. 11.000 dibagi 21.000. Nah, enter. Dari sini kita ubah ke persen. Hasilnya maka jadi 80,95%, atau kalau dibulatkan menjadi 81%. Kita
Kita lanjut lagi untuk margin kontribusi per unit. Margin kontribusi per unit itu sama dengan harga jual dikurang biaya variabel per unit, maka akan ditemukan hasilnya. Sebentar, ini kita gambarin dulu. Oke, harga jualnya 21.000 dikurangi 17.000, maka sama dengan hasilnya, lalu bentar ya, ini diganti jadi Rp4.000. Oke, kita lanjut. Margin kontribusi sudah, kita ke rasio margin kontribusi. Margin kontribusi sama dengan margin kontribusi per unit dibagi harga jual. Kita hitung dengan margin kontribusi per unit bagi harga jual. Sebentar, ini kok aneh ya? 4.000 dibagi 21.000. Kita ubah ke persen karena dia bentuknya rasio. Kita bulatkan menjadi 19%. Nah, untuk 1 titik C sudah ketemu nih. Kita lanjut ke 1 titik D, membuat laporan laba rugi. Lanjut membuat laporan laba rugi. Laba rugi, metode biaya variabel. Kita masukkan penjualan kurung 40.000 kali 21.000 dengan, ambil dari yang atas saja, 40.000 kalikan 21.000. Oke, lanjut. Habis penjualan ada dikurangi beban variabel harga pokok penjualan variabel. Kita tulisin aja dulu nama-nama akun. Biaya umum variabel, margin kontribusi, terus kurangi beban tetap, lanjut ada overhead tetap, biaya penjualan tetap, biaya umum tetap, dan laba bersih. Nah, di sini karena kita tadi sudah kita hitung semua, tinggal kita masukin aja angkanya nih. Harga pokok penjualan variabel kita ambil dari Rp160 juta. Oke, lanjut biaya umum variabel.
Yang variabel 1500 kita kalikan 40.000. Lanjut lagi, margin kontribusi kita ambil dari sini. Bentar. Lanjut, ada overhead tetap, ya overhead tetap ambil, lalu biaya penjualan tetap kita ambil juga dari atas, biaya penjualan tetap, biaya umum tetap 20 juta. Dan untuk di sini kita totalin, sum dari ini semua. Itu tinggal kita hitung. Ini kurangi ini, coba sebentar, dari 59 dikurang ini sebentar. Dikurang 560 juta, kurang 60 juta, dikurang 160 juta, dengan ini produksinya 60 juta. Nah, untuk laporan laba ruginya sudah selesai. Berarti untuk yang nomor 1 sudah kita kerjakan semua nih, dari total cost, variable cost, produk cost, terus kita menghitung BP per unit segala macam, rasio margin kontribusi, laporan laba rugi, sudah semua. Kita lanjut ke nomor 2. Kita mengerjakan nomor 2. Nah, untuk soal nomor 2 sebentar biar saya bacakan soalnya. Untuk soal nomor 2, buatlah anggaran penjualan semester 1 Januari sampai Juni tahun 2022 dari PT Senasasta untuk produk merek Damar. Pembagian daerah pemasaran ada 3 kota, yaitu Jakarta, Denpasar, dan Yogyakarta. Nah, pembagian kedua produk atau untuk ketiga kota tersebut yaitu Jakarta sebesar 40%, Denpasar 35%, Yogyakarta 25%. B. Unit terjual dan harga jual menggunakan data dari soal nomor 1. Yang C. Proporsi penjualan untuk masing-masing daerah adalah sebagai berikut. Januari 15%, 20%, Februari, Maret 15%, April 15%, Mei 20%, Juni 15%, hingga seterusnya. Oke, berarti kita pertama-tama buat tabelnya dulu nih. Kita buat tabel yang ada di soalnya dulu. Oke, kita buat dulu. Sini ada semester,
Sini bulannya Januari, Februari, Maret, April, Mei, dan Juni. Di sini tertera ada 3 kota, Jakarta, Denpasar, dan Yogyakarta. 15%, 15, 20, 25, 10, 15, 10, 15, 15, 20, 20. Di Mei ada 20, 15, 30. Ini 15, 15, dan 10. Oke, kita lanjut. Kita menghitung banyaknya total produksi untuk jumlah produksi untuk di Jakarta. Untuk di soal kan sudah tertera ya. Untuk Jakarta itu dapat 40%. Tinggal kita kali aja dari jumlah penjualan, yaitu 40.000. Maka hasilnya sama dengan 40.000. Kita kalikan dengan 40%, maka hasilnya adalah 16.000 unit. Lanjut Denpasar. Untuk Denpasar ia dapat 35%. Tinggal kita kalikan dengan total produksi kayak tadi, 40.000. 40.000 kita kalikan dengan 35%. Hasilnya 14.000. Lanjut untuk Yogyakarta. Sama dengan 25% dari 40.000 unit. Nah, kita kalikan 5%, kita kali 40.000, maka hasilnya 10.000 unit. Lanjut menghitung unit terjual. Unit terjual, tulis ulang lagi bulan-bulan dan nama kotanya. Januari, Februari, kita copy paste saja. Paste. Oke. Kotanya copy paste. Belum cepat mengerjakannya. Udah. Di bawah kita masukkan total penjualan. Nah, di sini tinggal kita hitung nih. Dari yang Jakarta di bulan Januari 15%, tinggal kita kali 15%, kita kalikan 16.000. Maka hasilnya 2.402. Nah, tinggal kita isi ke kanannya nih, karena kan angkanya sama nih, 16.000. Maka di sini kita ubah rumusnya 15%. Nah, di sini kita kasih dolar. Oke. Kita tinggal tarik ke kanan. Nah, oh iya, sebentar, ada yang salah. Ini jangan 15%, berarti kita ngambil dari sini. Maaf. Kita klik OK. Kita copy ulang. Oke. Sudah ketemu. Ini 20% dikali 16.000, ini 15% dikali 16.000, ini 15% juga dikali 16.000, ini 20%, ini 15%. Lanjut untuk kota Denpasar. Denpasar itu berarti kita make untuk Januari 15%.
kita kalikan, kita pakai rumus yang kayak tadi. Dolar kita ambil 14.000. Sebentar, dolar kita hapus dulu, kita ambil ini, baru kita masukkan dolar. Dolar, kita enter. Nah, sudah ketemu. Untuk Denpasar bulan Januari berarti kita tinggal lihat nih di tabel yang soal. Januari kota Denpasar itu penjualannya 15%. Tinggal kita kalikan saja sama yang 14.000 tadi. 14.000 dikalikan 15%, hasilnya adalah 2.100. Dan berhubung kita sudah menuliskan rumusnya, tinggal kita copy paste saja ke kanan. Nah, sudah selesai. Kita lanjut lagi sama kayak tadi. Untuk Yogyakarta kita masukkan 15%, kita kali yang 10.000. Jangan lupa kita kasih dolar. Kita enter. Lalu kita copy paste lagi. Oke. Nah, untuk total penjualan, ini tinggal kita total aja nih untuk di bulan Januari. Ya, kita masukkan rumusnya. Kita tarik lagi. Oke. Dan setelah selesai kita total semua di sini, sum. Kita totalin semua, maka hasilnya kita temukan total penjualan adalah 40.000 untuk di semua kota dan di 6 bulan. Kita lanjut ke harga jual. Copy paste lagi aja kayak tadi biar lebih cepat. Copy paste, paste, isinya kita kosongin dulu. Kita lanjut. Nah, untuk harga jualnya ini kita bisa dapatkan dari penjualan yang di bulan Januari untuk Jakarta, kita kalikan tadi dengan harga jual yang kita sepakati di awal, yaitu 21.000. Oke. Maka akan muncul dengan nilai seperti ini. Oke. Kita cetak enter aja biar cepat. Kita tarik ke kanan, biar langsung terhitung semua. Ini pun juga sama, kita tarik juga ke kanan biar terhitung sama, biar kita mempercepat penghitungan kita. Oke, setelah semuanya kita hitungkan, kita sudah kalikan dengan harga jual, dengan unit yang terjual juga kita sudah kalikan, tinggal kita jumlahkan aja. Ini kita tarik di sini. Oke. Setelah itu kita tinggal jumlahkan dari yang total harganya. Oh, ini kita ubah dulu. Total harga jual. Nah, kita ubah dulu ke rupiah. Oke, untuk nomor 2 sudah semua. Berarti untuk kali ini semua soal kita sudah selesaikan. Saya akhiri, maafkan jika ada salah-salah kata atau salah-salah cara penyampaian. Sekiranya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.